بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Са бусалба вежарий, тӀехьарча хана вай мехка дукха авареш яьржай. Цу аварех доккха зулам хьахиннад. Цхьацца йолаш авареш нах боабеш, цхьацца авареш нах лозабеш, наха инвалидаш хьабеш, иштта доккха зулам хьадаьннад цо. Иштта кераста наха хӀара дийнахьа хӀалакдеш, доадеш латтар вай. Кхы вайна аварешца, аварешца вай нах боабе ца безаш. ХӀаьта юхе бисараш вай, вай кулгашца, вай бахьан долаш боабеш латт. Цудухьа дехарал да са водителашка, Даьлах кхераш бола водителашка, бусалба саг, АллахӀаци къематдийнаци иман дилла волаш вола бусалба саг, из Даьлах кхера везаш ва миччахьа мара ца хиларах. Маьждиге волча хана Даьлах кхераш волаш, дӀаараваьнначул тӀехьагӀа Даьлах кхераш воацаш, иштта вац бусалба саг. Бусалба саг ше дӀа мел вахача, дӀа мел кхаьчача Даьлах кхера везаш ва. Элчано ма аллара: «اتق الله حيثما كنت». Хьо Даьлах кхералахь хьай миччахьа мара ца хиларах. АллахӀ дагавохалахь. Хьайгара зулам наха дӀадалийтарах кхералахь. «فلا تظالموا», аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Оаш шоайла зулам ма де. ТӀаккха аварех, Ӏа авари яь, хьай бехке волаш, Ӏа машен дӀатӀаяьнна саг вийначул тӀехьагӀа, саг вер яхар доккха зулам да из. Цудухьа хьайгара зулам дӀа ца далийта хьажа. Араволча хана АллахӀ духьа лоравала хьожаргва со, сайгара зулам бусалба наха дӀа ца далийта хьожаргва со, аьнна, аравала веза. Мухулла латташ йола наькъа тӀа правилаш я. Масала, светофоре красный хьалоттаенначул тӀехьагӀа сабар де. ХӀана, красный хьо араваьнначул тӀехьагӀа зелёный шийга дани, ше по правилам хьавоагӀаш вола саг, цаӀ вац, дукха нах ба уж, царна зулам ду Ӏа. Хьай бехке волаш зулам дӀадоалийт Ӏа. Цудухьа уж правилаш вай лораеш ца хилча, бусалба наьха маслахьат лораде аьттув баргбац вай. Кераста нахаш Ӏоувттаяь яле, бусалба наьха маслахьат лорадара духьа уж правилаш лорае еза вай. Иштта ший наькъа тӀа водаш вола водителас ше дӀачуверзаш хилча, поворотник хьал ца лоттаеш, хӀана, наькъа тӀа лелаш бола наха бӀаргагуш дола хӀамаш я уж. Водашка хьай резко машен чуерзе, чуверз. ТӀехьа воагӀар мухулла дистанци держать де хьажа веза, хӀана аьлча водителаш берригаш цхьатара бац, цхьацца болаш бола водителаш эгӀабаь хул, цхьацца болаш бола хьаькъал дӀа ца кхоачаш, цхьацца вола саг вицвенна хул. Но мухулла бусалба нах лорабала хьажа беза, мухулла машен шортига хахка езаш йола мотт шорта хахка еза. ХӀана, цхьацца йола мотт машен сиха хахка езаш хул. Уж мо моттигаш кхетаю вай. Цхьацца йола мотт саг больнице ваха везаш вале, унахой ийца вале, сихвенна араваьнна водаш хул. Ну, мухулла цхьаккха хӀама деш воацаш, цхьаккха пайдана духьа араваьнна воацаш, из машен сиха хехкаш вола саг лоравала веза из, Даьлах кхера веза из. ХӀана аьлча Элчано, АллахӀа, лакха волча АллахӀа вайга нахьи даьд вай дегӀамаш доадаран. АллахӀа хьарам даь долаш дола дегӀ де йиш йолаш вац хьо. Цхьа дегӀ дийначул тӀехьагӀа, «فكأنما قتل الناس جميعا». Берригаш нах лоӀаме волаш, бусалба саг вийнаш вола саг, берригаш нах боабарах тарра ва из, аьннад лакха волча АллахӀа. «ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا». Из цхьа дегӀ дийна дита волаш вола саг, берригаш нах дийна битарах тарра ва из. Цудухьа АллахӀах кхераш волаш ва, ма аллара, АллахӀаци къематдийнаци иман дилла ва со яхаш вола, бусалба ва со яхаш вола водитель, Элчан къамаьл дагадоха деза цунна эггара хьалха ший машен дӀатӀахайначул тӀехьагӀа: «اتق الله حيثما كنت», хьай миччахьа мара ца хиларах Даьлах кхералахь. Нагахьа санна из Даьлах кхерам ший дег чу болаш вола саг, из саг лоравала хьожаргва хьона, бусалба наха шийгара зулам дӀа ца далийта. Лакха волча АллахӀа вайгара зулам дӀа ца доалачарех долда вай бусалба наха. Уж авареш АллахӀа кӀезига йолда, АллахӀа вай вайнаш бола бусалба вежарашта, йижарашта аварех бале, иштта кхыдолаш дола бахьанца байнараш АллахӀа гешт долда царна. والحمد لله رب العالمين.